Pada akhirnya dia menyadari kalau dirinya tidak mampu berhadapan dengan apa yang dihantar oleh Allah berupa azab, berupa dugaan. Terkadang musibah membawa keinsafan. Kami, yakni Allah, telah mengutuskan pada setiap umat sebelum kamu, wahai umat Islam, para rasul, dan kaum rasul itu kufur, maka kami hukum mereka bil ba'sa, dengan kesusahan di dalam hidup, wad dharra, dengan penyakit, la'allahum yatadarra'un, agar supaya mereka itu kembali kepada Allah. Subhanallah, hikmah yang dikehendaki oleh Allah bila mana hambanya itu ingkar, terkadang dihantarkan hukuman oleh Allah agar supaya mereka insaf. Terkadang musibah membawa keinsafan, yang kalau tidak diturunkan musibah, orang itu akan kekal berada dalam kelalaiannya, di dalam ghaflahnya, di dalam maksiatnya, bahkan lebih teruk maksiat itu. Terkadang musibah membawa hikmah yang besar. Apa itu? Walana asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Mereka orang-orang yang ditimpa musibah, bila mana ditimpa musibah, apa mereka lakukan? Inna lillah, ini kembali kepada Allah SWT, disadarkan, wa inna ilaihi raji'un, dan mereka meyakini kalau kepada Allah akan kembali. Mereka itu yang meyakini melalui musibah datangnya daripada Allah dan kembali juga kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagi mereka salawat daripada Allah, rahmat daripada Allah, dan juga hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Cukup menjadi satu kabar gembira kepada orang yang mendapatkan musibah adalah diberi tiga oleh Allah Subhanahu wa taala: salawat, rahmat, dan juga hidayah. Ketika Firaun mencabar kepada Nabi Musa, dia mendakwa dirinya sebagai Tuhan. Apa yang dilakukan oleh Nabi Musa untuk menyedarkan Firaun? Yang pada akhirnya Firaun menyadari walaupun patah balik kufur. Apa itu? Ketika Firaun mencabar kepada Nabi Musa, Nabi Musa berdoa kepada Allah supaya dihantarkan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Apa ayat-ayatnya? Di antaranya adalah dihantarkan kata dan juga binatang-binatang yang menjijikan, sehingga tidak ada mana-mana tempat di rumah, di biliknya Firaun, tempat makannya Firaun, kecuali muncul binatang-binatang yang menjijikan seperti kata dan juga belalang. Satu dihantarkan, maka Firaun mengatakan, wahai Musa, berdoa kamu kepada Tuhanmu. Dia kan mendakwa Tuhan. Dia suruh Nabi Musa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau dia Tuhan, kasih halau lah itu kata. Katanya, wahai Musa, seperti mana engkau biasa minta kepada Tuhanmu, minta kepada Tuhanmu supaya diangkat ini bala. Dihantarkan oleh Allah bala, yaitu adanya kata. Supaya apa? Supaya Firaun sedar. Ketika sudah mendapati dirinya tidak dapat menghalau kepada kata ini, dia pun terseksa dengan hal yang sedemikian. Dia minta tolong kepada Nabi Musa. Katanya, kalau diangkat aku nak beriman kepada engkau. Dia doa Nabi Musa diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, enggan untuk beriman. Dihantarkan belalang. Katanya minta diangkat, aku kalau diangkat nanti aku nak beriman juga. Ketika diangkat tidak beriman. Pada akhirnya dia menyadari kalau dirinya tidak mampu berhadapan dengan apa yang dihantar oleh Allah berupa azab, berupa dugaan, berupa ujian, berupa musibah. La'allahum yatadarra'un, supaya mereka itu insaf. Idzan, kalau seseorang berhadapan dengan musibah kepada dirinya, mungkin ianya menjadi satu dugaan untuk diangkat darjatnya di sisi Allah kalau dia orang yang baik, atau menyadarkan dirinya supaya insaf daripada perbuatan maksiatnya. Mungkin seseorang yang menggunakan duitnya untuk hal-hal yang haram,
sekali ketika datang musibah, apa namanya, bankrupt, wa illa apa nama, mata uang jatuh, habis, mungkin saja ini teguran kepada dia supaya insaf.